Walaupun hari ini kita diuji Allah di tahun 2020, kita duduk dalam suasana yang jarak-jarak. Kita bertutup muka, tak kenal. Kalau kita tak buka topeng muka, kita tak kenal siapa ni senyum ke masam dengan kita. Maka tolonglah pereratkan hati. Hisab, hitung amalan kita masing-masing muslimat. Kerana apa? Dulu ketika lutut peha kita bercantum, saf kita duduk sebelah-sebelah rapat muslimat dirahmati Allah. Siapa kita? Kadang-kadang kita duduk sebelah jiran tapi tak bertegur sapa. Kita duduk dalam satu masjid yang sama muslimat dirahmati Allah, tetapi kita biarkan saja bersengketa di sana sini, hati kita tidak ada bersihnya. Sedangkan tempat jatuhnya pandangan Allah Subhanahu Wa Taala itulah di dalam hati. Maka nak balik dengan keadaan apa yang biasa para ibu-ibu hadir ke majlis ilmu ni sebut qalbun salim. Nak mati dengan hati yang sejahtera. Simple muslimat, tapi susahnya kita nak buat. Masya Allah. Kan menyebutkan tentang syurga, BFF til jannah. Biasa sebut tak? Nama WhatsApp group daripada tadika, sekolah rendah, sekolah menengah, itulah nama WhatsApp group. Pening. BFF til jannah 1, BFF til jannah 2. Tapi muslimat dirahmati Allah, yang nama group macam tu di dalamnya apa yang kita sembang. Sebab tu malu kita bila orang datang, ustazah pimpin tangan saya sampai ke syurga. Hari ni kita bicara syurga, siapa kita? Hubungan dengan Allah tu bagaimana? Sebab itu muslimat ketika menceritakannya tentang bidadari di pintu Firdausi dalam buku ini secara santai, suaminya menceritakan apa muslimat? Tak rasa pun isteri ni punya masalah besar. Sebab biasa bersembang, biasa bercerita, biasa berkomunikasi. Tetapi setiap malam hampir melihat dengan matanya isteri rajin bertahajud, sujud dalam solat-solat malamnya muslimat, dan terdengar esak tangis akan isteri. Ditanya ada masalah besar mana? Dia kata biar masalah kecil pun jangan diadukan kepada makhluk, kerana makhluk ini muslimat sifatnya dicipta. Tetapi Al-Khaliq yang mencipta, dia tahu sampai ke dasar hati kita. Innallaha alimun bizatis sudur. Allah tahu apa yang ada dalam sadr, dada-dada kita. Muslimat dirahmati Allah, kita terlalu banyak berkeluh kesah kepada manusia, lalu kita terlupa untuk sujud, mengadu, merintih kepada Allah. Saat COVID-19 mencanak naik kembali, muslimat dirahmati Allah, kepada siapa kita nak kembalikan? Kalau kita mencaci maki, kalau tak begitu, kalau tak begini, sudah pasti tidak begini. Kita bukan Tuhan. Kalau Allah nak jadikan, muslimat dirahmati Allah, sekelip mata Allah akan angkat wabak ini segera daripada atas muka bumi Allah. Sebab itu yang dinamakan wabak bagi pendosa, dia adalah bala. Setiap kita adalah pendosa. Maka syukur muslimat kalau kita dapat neraka yang diawalkan. Susah hari ini, kesusahan hari ini, Tuhan, ini baru sengsara dunia. Macam mana kalau aku dapat sengsara di akhirat? Maka aku pendosa harus merebut maghfirah, pengampunan daripada Allah. Tetapi wabak bagi orang yang beriman, dia juga adalah rahmat. Macam mana kita memandang dengan rahmat? Semalam dalam Facebook saya tulis, saya bagi contoh kita punya kesayangan yang banyak membantu orang menjadi baik. Siapakah itu? Diangkat menjadi Menteri Agama. Tiba-tiba muslimat kita terkejut. Beliau juga positif COVID-19. Dan apa yang orang canang-canangkan hari ini? Ustazah mengajak, Tuhan, kalaulah engkau memberi faham kepada kami bahawa wabak ini adalah rahmat bagi orang beriman, begini rupanya cara engkau merehatkan orang kesayangan kami. Faham muslimat? Tetapi dalam rehatnya tak juga bercuti. Masya Allah, ada saja hujung jarinya berkongsi perkara-perkara kebaikan, mengarahkan itu dan ini dalam rehatnya. Kerana dia tahu hidup ini adalah satu perjuangan untuk menjadi baik dan terus mengajak orang lain menjadi baik. Jadi rahmat bermaksud mungkin Allah nak beri sebelum ini cara ibadahnya dengan kesana kesini. Yang saya baca terkini, dia kata nikmat yang paling besar dia rasai setelah mendapat jawatan ini adalah nikmat memberi. Subhanallah. Hanya jiwa yang suka kepada sifat pemurah, hanya jiwa yang mencari orang-orang yang susah seperti Nabi SAW. Apa akhlak Nabi? Tak tunggu diminta, mencari siapa orang yang perlu. Siapa orang yang perlu, siapa orang yang meminta. Maka Nabi tidak akan tidur dengan lena bila memberitahu kepada Aisyah
Ni yang tak boleh tidur ni bukan sebab apa? Sebab ada bahagian yang orang sepatutnya dapat daripada rezeki dia hari ni, tapi dia belum bedak lagi. Dia belum agihkan lagi. Dia belum kongsikan lagi dengan orang yang sepatutnya. Muslimat dirahmati Allah, Nabi SAW memberitahu tangan yang di atas lebih mulia daripada tangan yang di bawah. Maksudnya apa? Hanya orang yang sudah dapat roh suka memberi, orang tak berterima kasih pun dia rasa puas. Sebab apa muslimat dirahmati Allah? Memberi kegembiraan, kata Allah Subhanahu Wa Taala, Allah baginya wajib menggembirakan kamu. Faham maksud? Kita beri kegembiraan kepada hamba Allah, wajib bagi Allah untuk memberi kegembiraan kepada kamu. Subhanallah, mungkin belum hari ini, mungkin bukan besok muslimat. Janji Allah kalau tidak berlaku atas dunia, pasti kita akan dapat ketika pulang bertemu dengan Allah. Subhanallah.